Khlai phaimani 25 ta bosoro 25 meter phano brick soling bojakya chwng nukha. Ebong er moddhe ang nijibo age 12 ta bosor ako Tripura Club ni wngwi ang 12 ta bosor Tripura Club ni ang samung khaikha, sani rugi samung khaikha. Er moddhe kwchar majaro CPM sorkar phaimani pore borok bai join ma khaikha, kintu kuno phano borok samung khailangya. Boni bagwi ang tini chini ani panchayat under ni borok rokno bujugwi sujugwi chwng ahai khe tei tong chaliya. Phare je sorkar borokni bagwi unnoyon khaio, chwng aboni thani chwng thangwi jeta chini manthaino, jeta chini thangnani bejua lama, current manani bejua, chwng oboti rogo chwng manani hwnwino ang o ani panchayat ni under ni jeta pasta ward ni bisingo ang joto jaga ang thangmaya phano joto chini panchayat ni under ni borok rokno ang bujugwi sujugwi tini obo oro 20 poribar na? 25 poribar, 74 ta voter chwng twi phaimankha, abo chini bagwi kaham wngkha, chini bagwi kaham wngkha, bo tei chini panchayat ni kaham wngnai. Tabo ang bortoman chairman tongo, ani tei bisalo tongkho. Ang asa khaio, chini montri mohodoy, chini Lephunga block ni under o jeta sorkar ni jeta dorkar bosotoi jeta unnoyon, abo panchayat ni bisingtwi khainai hwnwi chwng asa khaio. Hwnkhe agami dino chwng teibo samung chini jeta sutuk khatuk kam tongma rok manani hwnwi ang tini o dol wng twi phaimankha. Mo belai tini tongthok, belai anandito din. Omo bagwi chwng agami dino chwng teibo progressing khainai, party progressing khainai, borok progressing khainai, teibo kwrak khaiwi chwng o party no chwng nukha. Poisa tei bosor ang bong rok guri naikha. Kuno kaisa unnoyon ni sana, mane kuno samung khainani borok, mane samung kaham no khaina se naiya. Tuk tak abo emon party, emon logo. Abo sudu kan montro simi rwi tongo, kuno kajer mujir kwrwi. Hwnkhe ang jokhon sorkar phaimani sate sate no, sorkar montri gothon pore no, ang ani panchayat body no sani thani bo he twlang thanglaikha. Eta kunu na kunu karone chwng tei se kiphilya, mon phirasi na, tobe kajer moddhe kichu kisaya bhitore je support kore thakya, amra ekhono ase, oi dinei ase. Aboni bagwino ang chini parani borok belai khe hambai, norok ano chubachu rwkha khai, ang than thani ang sajo sanai, norok ano phan rwkha khai, ang samung khai manai. Aboni bagwi asa tongo, boni bagwi phaidi chwng je da wngkha, wngwi thangkha, chwng da phainani no, chwng bwskang samung khainani no, chwng sakni thani asa narwgwi, chwng samung ma khainai, hwnkhe samung chini jeta manani no, borok thun hwnwi chwng narwgwi, chwng asa khai, chwng oro phaikhe belai kaham, ang tei bisi kok saliya, jotono kha rak baidi, phan baksa wngdi, chwng agam dino, tei mane kaham khe talang man wngthun hwnwi, ang nong thani nakar san. Aswk kok. Boundary kaiwi tei bwskang signboard khlai rwjaknai, ideni no kaj bo arambo wngwi thanai. Hwnkhe abo chini area ni bagwi debo yada ba. Hwnkhe aro chwng nini ani bo BJP khaio, bo moti party khaio, omo hai khe tonglaikha hwnkhe chwng buphuru area develop khainai. Aboni bagwi chini bibhinno samung tongo. Tai nono panchayat o duita na tinta budai ICDS abo bo idani wngwi thanai. Block ni maidhyome je samung tangjagwi tongo, tamo tamo khaijagwi tong, abo nichoi norok kisa saimana nango. Aboni bagwi ang tini kisa sanai, chini je brick soling bomani, o 2-2.5 bosorni sorkaro kaisa chini West Tripura o Mission Mood hinwi je scheme kaisa slamjakmani, chini Lephunga block o West Tripura mission jotono highest 67 nos road khlaijakha construction. Khlaijakha brick soling. Lephunga hai block o bibhinno borok bazar dogan pato ma saka je Lephunga block o tagle habli kosi tongkha bera habani hinwi. Agi CPM rok khe khaimaya da? CPM nichoi bong icha kwrwi khainani. Tribal rokno joto mansak kwrwi khaima khai borok nasing lab. Kwrwi khaikhe tamo nono khainai borok? Kwrwi hinkhe nono batta rwnai, nono tin nok rwnai hinwi borok misil meeting twinani bagwi, aboni bagwi simi CPM ni kam. Kintu chini sorkar aboya slogan mono chini sabka sath, sabka bikas. Aboni bagwi tabuk naidi norok leptin nogo nogo rijakha. Nok bahaino tang rwna bagwi PMAY jotoni nogo nogo habwino geotagging khlaijakha. Geotagging khlaijakmani yagulo tabuk nok phaibaijak. Hwnkhe government to kaham, government samung kaham khai tongle. Hwnkhe aborokno chwng saimana nango. Hwnkhe abono ang tei bare kok saya, chwng omo hai khe norok agini simi teibo swkang abo khaina nangmani, haiba norok tini jorao no phaikha, chwng samung baksa khainai, development jinis norok bai chwng bai joto bai jukti khai, chwng kaham kamno kaham khe khlaina bagwi norok tini swmai tangkha, aboni bagwi ang norokno belai belai khe tini ani khani kulpaiya hambai tei chibai. Tei bare kok salaiya, aswk sawi nang kokno mutharkha.